Nalaijak. Nong thani ang o kokno kwcharna muchungnai je, je jesa phano khlaidi, dophano hamjago hwnkha hwnkhe swkang janija nok nukhungno swkang hamjakna nangrao. Chwng chini sakni nukhungni samungno chwng swkang priority ma rio. Tini ang o kokno kwcharna muchungnai, tini nainai kha hwnkhe Facebook khulokkai, YouTube khulokkai, news nugo jaga jaga o party no twilaiwi ang om hai party ni somorthok, ang om hai party ni somorthon, ani bodol, nini bodol hwnlaiwi walai bulai toklai hingsa wnglaimani chwng nugo. Abo mungsa samungo chukya. Tamo hwnkha hwnkhe hamjakma bai se borokno nwng twidulwi tongwi mano. Nini jolima bai, naslema bai, kebono risi nangma bai, kebono hingsa wngmani bai, kebono sikiri sokromwi, kebono narwgwi manya. Main kok hwnkha hwnkhe rajniti bai chini Tiprasarok kebo janija nok nukhungno pusiya, janija nok nukhungno palai maya. Tini nwng jesa bodol phano khlaidi, nini samung nwng tangwino ma chanai. Main kok hwnkha hwnkhe o chini Tiprasarok, chini Tipra dopharok, norok swkang chini nok nukhungno, chini janija nok nukhungni samungno swkang tanglaigradi. Aboni poreo dophani bagwi mansak joratwi je janija lamatwi khlai mano, a samungno khlailaiyano, khlailainai, khlailaidiya, khlailainai. Khlailaidi hin sakhe a jaga ang khopjakya wngwi thango. Aboni bagwi ang, nwng, chwng jotono hamjakma bai chwng samung tanglaiyano. Abo se chini hamarini samung. Ang tini norokno kaisa kok kwcharnani muchungo. Naidi jaga jagao chwng dol, ang omo hai dol khaio hwnwi tei kaisa dolno naimiya. Kubuni dophao abo hai wngya. Chini dophao simi se a bis dajak, a bisno nordi. Tini jodi namo hai khe sikiri sokromwi narwgwi mano hwnkha hwnkhe borok tini 25 bochor, 30 bochor je CPIM strong party tongmani abo bai thanglak kamo. Je kuno somoyono sikiri sokrom hapka mane bini thani kirimung hapka, dus khlaimani bangkha. Je borok dus khlainai, je bodol dus khlainai, borokni thani kirimung phaio. Aboni bagwi a jorao sikiri sokrom phaio, sikiri sokrom phai borokno narwgwi manya. Nong thani ang kokno kwcharnai, samung tanglaidi, janija nok nukhungo naidi. Kebo jesa party khaio, phano kebono kuno chariya. Ang norokno tini ekta kok sana naimani hwnkhe, nwng tini jodi no kuai phangsa kaikha, kuai phangsa kaikha, thalik phangsa kaikha, nini amtwi phangsa kaikha, rubber phangsa kaikha hwnkha hwnkhe nono obo duka riglak. Nono jibono phano duka riglak. Review Tipra, nwng tam buji, nwng je bujimani nini bujimani o bujiman, bujinai. Ar one side over excited ang kha khlaio Review Tipra hwnwi, nwng hai neta nangya batpar bumung, bukhuk aswk hamya sana thangliya. Jodi no bujinai chwrairok hwnkha hwnkhe aswk hamya khuk sitra bukhugo kari miya, buma bupha kaham phwrwngjakni bwsarok bukhugo aswk hamya sitra kariwi manya. Abo hwnkha hwnkhe buphang baino bwthai sinijago. Hwnkhe ang kha khlaio, nini buphango kisa dus tongna, nini buphango kisa gul tongna, yaphango mankhai sadi, nini okra chakra rokno je yaphango twi kisa lunani bagwi, sar kaham kisa lunani bagwi. Hambai. Main kok hwnkha hwnkhe chwng chini bolong holong rokno magna ta khiklaidi, magna ta tonidi. Chini mungsa phano kaijak tongkha hwnkha hwnkhe, nini thailik phano kaijak tongkha, nini thaiphung phano kaijak tongkha hwnkhe, abo chini bagwi kaham khlaio. Ar chwng rajniti phano khlainani wngthung, chwng NGO twi khe phano dophani bagwi khlainani wngthung, phiyaba chini samung nangrao samung. Chini samung kwrwi hwnkha hwnkhe chini mungsa o chukya. Tini o kuai buphang rok bo, tini o rubber buphang rok, tini o thailik buphang rok, borok jibono duka riya. Jibono phano duka riya. Jibono duka riya, nwng kaikha maneno bo o jagani phol rinai no rinai, bo nono duka riya. Kintu borok je netani bagwi nwng tabuk bui bai walai bulai toklai wngwi tongo, o neta nono duka rinai. O neta nono duka rinai. Tangwi himale nwng nainai di. Chini o je tabuk kaisa bodol tei kaisa bodolno akromon khlai laio, kaisa bodol tei kaisa bodolno nasle laio, kaisa bodol tei kaisa bodolno joli laio. Borok tamo manba? Tamo man borok? Kaham khe uansugwi naila, tamo man borok? Kintu nwng je netani bagwi nwng walaio, je netani bagwi nwng kok bango, a neta le MLA wngwi, MDC wngwi, minister wngwi, CEM, EM wngwi, borok le sorkari honorarium mano, lakh lakh taka sorkari honorarium mano. Kwbangma project rok phaikha hwnkhe a jagani percentage borok mano, nwng ma de manba? Nwng ang sadharon Tiprasa rok kha koilaiwi, kha kheklaiwi, o chini netani bagwi hinwi kha nanglai je kok bangnai rok, norok tamo manba? Chwng tamo manba? Kuno manmung kwrwi. Chwng jaga jaga khwnao, iko miya Kali Puja ni din, koyekta jaga rogo homuk party ni, homuk party ni borokno bui rikha bo. Khe bunai sabo Tiprasa, bujaknai sabo Tiprasa. Tini o lama o kasulaiwi homuk party ni borok, homuk party ni gari kasui rikha bo. Kasunai sabo Tiprasa, kasujaknai sabo Tiprasa. Hwnkhe boro Tiprasa ni hamjakmung tong sla? Boro Tiprasa ni hamjakmung tong? Ar nwng kubui samung, kaham samung tangwi tongo hwnkha khe nini tamo kirinani tongba? Kirinani kwrwi, kirinani mungsa kwrwi, samung kaham tangdi. Samung kaham tangnai borok competition khainani nangya, samung kaham tangnai borok acting phunuknani nangya, samung kaham borok buino bataiwi, buino bataiwi simi ula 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 wngwi srapsa wngma bai kuno mungsa chukri miya. Ao khakchang takhuk, tini dophano hamjaknai rokni tongmung chwng nugwi tongo, saimanwi tongo. Dophano hamjago hwnwi salaio, dophano hamjago hwnwi salaio, othocho kwbangma bororok bubagrano hamya salaio, bubagrano bumung khulaio. Chwng amo hai ya bwle. Chwng dophano hamjago, chini Tiprasano mansak jora twi chwng hamjakma baino twi dulnani naio. Jesa bodol phano khaitwng, jesa party phano khaitwng, chwng Tiprasa bai Tiprasa chini halok kaham tongo tabukbo. Chwng obo hai halok baino tongnani muchungo. Aro halok kahamno chini bagwi, thinangni bagwi kaham. Tangwi chwng kaisa bodolni tei kaisa bodol thangkha khe tei kaisa bodol bai walainani, bulainani, naslelainani, jolilainani ba. Khlaidi, competition jodino khlainani hwnkha khe ang sao, o sairik jorao, sal kwchang jorao, joto party ni borok rokno no obo hai competition si khlaidi, chini bodol twi chini Tiprasani area, chini Tiprasani parao, chini Tiprasani kamio chwng bwswk jora kaham khlaiman. Competition khlainani hwnkha obo hai competition khlaidi, chini bodol twi chwng lama twngsa rikha. Competition no khlainani hwnkha khe hamjakmung ni competition khlaidi. Chwng chini dophano omswk jora hamjagwi twi dului mano hwnkha khe nwng bwswk jora hamjagwi twi dului phunugwi man, aboni competition khlaidi. Walai bulai toklai khai kuno din maya. Je kuno somoio ohongkar hapkha hwnkha khe potonni karon wngwi thango. CPIM rok ek somoio aswk khe twi duljak bodol, aswk khe discipline gwnang bodol bonto se bai thangwi mano hwnkha khe o discipline sara bodol rok bwswk din tikina ba? Tikinani muskil wngwi thanai. Aboni bagwi ani kok le, o kok no kok, samung tanglaidi, samung tangwi chanai rok chini Tiprasa rok, nwng jesa bodol phano khaijak jabadi, nwng jesa bodol phano khaijak jadi, samung tang chanai, samung tangwi no ma chanai bo. Samung tangnai borok bo samung tangwi no ma chanai. Nini samung sairik jorao o kok no kwcharo ang. Je samung tangnai borok rok samung tangwi no chanai. Tini kwchak khaidi, kuphur khaidi, kormo khaidi, chwng rajniti tam bagwi khlaiba? Rajniti kebo rajniti bai no chanani hwnwi chini sadharon Tiprasa voter rok rajniti khlaiya do. Chini Tiprasa rok rajniti khlaimani, jesa bodol phano rajniti khlaimani, janija jati dophano, janija hano, janija kami amchaino, janija parano, mungsa ya mungsa khlai, mungsa ya mungsa kaham khlai thangmani.